êpul krŭ Dega, tuôm êrah leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê, jŏng rŏng hlŏng lar. Snăn lŏ kâo kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei êpul ah drei ƀuh msĕ si ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei dôk hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin. Bŏ hŏng klei dleh, bŏ hŏng klei knap, bŏ hŏng klei mñai, bŏ hŏng klei rŭng răng. Kyua ya ngă, lăn ala êa djuh drei, jih dua phung Yuăn hriê plah mă, Yuăn Dhŭng leh Yuăn Dưr, Hà Nội leh Sài Gòn. Snăn kơ jih dua Yuăn hriê plah mă lăn ala êa djuh anak Dega čư̆ čhiăng, hriê ktư̆ juă anak Dega čư̆ čhiăng, hriê bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng, ênguôt snăk găp anei êpul ah. Ƀiădah kơ jih klei anăn si ngă, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ka drei knap mnêč anei ñu nao mnêč dih, ka jih mnêč anei ñu nao mnêč dih, ka lĕ klei anei ñu bi mlĕ, ñu bi mjhat, ñu bi mdjiê drei ñu nao mnêč dih. Snăn ñu bi mdjiê êdah mdê mơh, ñu bi mdjiê hgăm mdê mơh. Si ngă kâo pia êdah, snăn drei ƀuh msĕ si ñu tlŏ Y-Thim Ƀuôn Yă ti krah ƀuôn Bhă Êa Bŏng, xã Čư̆ Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột. Si ngă ñu brei phung djuê ana ñu mrâo kbiă sang war, tlâo hruê tlŏ hĕ, djiê hĕ, drei ƀuh ênguôt snăk găp anei êpul ah. Snăn drei ƀuh hlăm klei djiê anăn jing klei êdah. Bi klei hgăm, ñu mdjiê, ñu ngă jhat ƀai, ñu mă phung anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei pô msĕ si đa mục sư, pô msĕ si đăo kơ Aê Diê, khăp kơ klei kpă ênô, msĕ si mnuih ur krao kơ klei Yuăn ktư̆ juă, snăn ñu ba krư̆, leh knhal tuč si ngă ñu ngă. Sui thŭn Yuăn mlan ñu krư̆, leh ñu brei gơ̆ wĭt, ñu dưm êa drao ƀơi êsei huă, ƀơi djam ƀơ̆ng, snăn wĭt gơ̆ djiê. Ênguôt snăk găp anei êpul ah, snăn jing klei hgăm. Snăn jih klei anăn, anăn drei ƀuh, truh kơ hruê anei, si ngă. Snăn kbŭt čar hgŭm ñu nao giăm drei. Ñu ktuê dlăng kơ bruă knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu huĭ snăk, ñu hyưt snăk, ñu rŭng snăk. Yua ya ngă, jing hrăp leh ñu dôk bi mdjiê, hrăp leh ñu dôk plah mă lăn ala êa djuh drei. Ƀrư̆, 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 snăn phung djuê ana Dega drei ƀu mâo lăn lŏ duah ƀơ̆ng huă, ƀu mâo lŏ anôk mă bruă mnuă, đa duah nao ƀơ Bình Dương, đa duah nao ƀơ Đồng Nai, đa nao msĕ si ƀơ Hrăp si Ŭt ñu mplư ñu hlŏng bi mdjiê hĕ ƀơ anăn msĕ si êdei Siu Suôn, ênguôt snăk găp anei êpul ah. Ƀiădah jih kơ klei anăn, snăn kbŭt čar hgŭm arăng thâo kơ jih klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn hruê anei, hruê anei, jih jang klei ngă. Snăn arăng dôk ktuê dlăng. Ƀrư̆ giăm, ƀrư̆ jai, ƀrư̆ giăm, ƀrư̆ jai. Lu mta arăng ur krao kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Yua ya ngă, leh jih ñu mă lăn ala êa djuh drei, jih ñu plah mă, msĕ si pưk drei, hma drei. Ară anei hĭn ñu dôk mă sang, leh jih ñu mă sang ti anôk dôk đao, amâo lŏ mâo ôh găp anei êpul. Knap snăk. Snăn, knhal tuč jing ñu lač kơ drei alah. Mnuih alah, mnuih jhat, mnuih ƀai găp anei êpul ah. Ênguôt snăk. Snăn diih kâo, si drei ngă čiăng mtlaih klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Čiăng tlaih mơ̆ng klei Yuăn klin bi mdjiê, čiăng tlaih mơ̆ng klei Yuăn klin mă lăn ala êa djuh drei. Brei diih, hmei dôk ti ala čar Thái Lan, diih ti ala čar Việt Nam, leh lu anôk mkăn msĕ si ti čar Mi, Amêrik Yuăn lač, ti čar Canada, brei phung drei jhŏng sa ai mđrăm mbĭt. Wĭt lač kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai anăn. Leh anăn hlei dôk ti ala čar Việt Nam, čiăng kơ phung drei jhŏng bul rup ti sang Aê Diê ñu nao ngă jhat ƀai, hlei anăn ñu ba mơĭt hriê kơ hmei ti ala čar Thái Lan. Leh mă dŏ anăn, hmei čih bản báo cáo, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, čiăng kơ arăng thâo ti sang Aê Diê ñu dôk ngă jhat ƀai, hlei pô ñu dôk ngă jhat ƀai, hlei pô ñu dôk mă, snăn găp anei êpul ah. Snăn jih klei anăn, snăn kơ drei srăng mâo klei dưi. Yua sa blư̆ arăng ka mkra ôh, dua blư̆ arăng ka mkra ôh, êma blư̆, 10 blư̆, 100 blư̆, 1000 blư̆ arăng srăng mkra yơh. Amâo mâo mdê ôh, hŏng mnê djiê ung. Akâo kơ mtao, nao mbăng kơ mtao, kwưh kơ mtao. phat brei kđi ñu, ih ƀuh yơh. Si ngă, arăng čiăng lač kơ drei hruê anei. Si ngă mnei anăn nao sa blư̆, mtao amâo hmao ôh, mtao lač kâo lu bruă, kâo dôk pĭt đih, kâo dôk čhưn, nao tal dua, kâo dôk huă, nao tal tlâo, kâo nao mnei hgei, amâo hmao ôh. Mnei djiê ung si ngă, kdŭn mơ̆, ai, amâo kdŭn ôh. Nao nanao yơh, mtao dôk pĭt nao, mtao dôk čhưn hơtuê nao, mtao nao hma nao, nao jih mtam yơh, knhal tuč mtao lač êmăn đei yơh kơ mnei djiê ung anei. Snăn mtao dôk pơmĭn kâo srăng bi mkra hĕ klei ñu anei ñu hriê bi rŭng kâo. Snăn mơh drei, anak Đêga čư̆ čhiăng. Brei drei jhŏng. Brei drei jhŏng. Leh brei drei nao sa ai mđrăm mbĭt. Brei drei đăo khuăl êngiê hjăn đăm hlue knŭk kna Yuăn klin ôh. Yua ya ngă, knŭk kna klin, knŭk kna jhat, knŭk kna ƀai, knŭk kna dôk plah mă lăn ala anak Đêga čư̆ čhiăng. Knŭk kna dôk bi rai djuê ana Đêga ênguôt snăk. Drei ƀuh si ngă. Lăn hma drei dôk kơ drei mơ̆? Amâo mâo. Lăn pưk drei dôk kơ drei mơ̆? Amâo mâo. Pưk sang drei dôk kơ drei mơ̆? Yuăn mă jih yơh. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Msĕ si drei ñu pia djă dhŏng kơ gă. Ñu ti grăn drei ti mta. Ih ƀuh yơh. Snăn tơdah drei ngă êdi ñu krư̆, ngă êdi ñu kđăl. Ƀiădah drei dôk čang hmăng, drei dôk mâo klei dôk bi hmăng. Yua ya ngă, ñu mâo sa êlan, ti êlan anăn. Snăn ñu pia êlan anăn jing dôk kbŭt čar gŭm, ktuê dlăng. Snăn tơdah pô anăn ñu đru, ñu dŏng, ñu lač, ñu ghă kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, amâo mâo pô lŏ dưi ôh. Drei ƀuh mâo mdê ôh tỉnh Kosovo, tơ Liên bang Nam Tư. Snăn jih klei anăn si ngă, Nga, dua Trung Quốc, ñu čiăng bi rŭng, čiăng bi rai, čiăng bi răm, ñu ba pă boh êdeh bu ing phao. Ƀiădah si ngă, Jens Stoltenberg lač, tơdah diih ngă, hmei srăng dùng vũ lực. Ba cảnh sát, KFOR, tơ NATO, nao bảo vệ. Cảnh sát đuč. Si ngă, bi mlih biển số dŏ ñu pia, anôk dŏ Cộng hòa Séc, brei ñu mlih biển số Kosovo, mlih jih hră mơar. Ƀiădah ñu amâo chịu ôh. Ih dôk anôk anăn, ih phải tuân theo dŏ luật arăng anăn yơh. Si ngă, diñu mčhur, čiăng bi mâo klei rŭng, čiăng blah, ñu lač čiăng mă wĭt. Ƀiădah si ngă, quốc tế lač, tơdah ih ngă snăn hmei srăng dùng vũ lực. Ñu jhŏng blah, ñu amâo jhŏng. Snăn ti Ukraine, Ukraine snăn kâo dleh ƀiă. Êlâo leh anăn êdei ăt ñu wĭt, yua ya ngă lăn Ukraine, về lý, ñu amâo dưi ôh, ñu ktang bao nhiêu, ñu jhŏng bao nhiêu, chỉ ñu ăn cắp, knah dŏ Zelensky lač, ñu amâo dưi ôh. Snăn mơh drei hruê anei. Yuăn dôk tlĕ mă lăn ala êa juh drei. Yuăn dôk bi rai djuê ana Đêga, Yuăn ngă jhat ƀai kơ drei, ñu amâo dưi ôh. Ka truh mmông ñu srăng wĭt ti Hà Nội, ñu srăng wĭt ti Sài Gòn, găp anei ñu klă dlăng wĕ. Yua ya ngă, brei diih jhŏng, sa ai mđrăm mbĭt, mbĭt hŏng hmei, leh brei diih wĭt lač kơ klei ƀai jhat knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Drei ƀuh si ngă, djuê ana drei, găp anei jih pul drei. Kâo tuôm ƀâo lu blư̆, tuôm pia lu blư̆. Ti ƀuôn Êa Khĭt, diñu jhŏng snăk, găp anei jih pul ah. Ti ƀuôn Čuê, diñu jhŏng snăk. Ya ngă, nao čĭk, nao čăm, nao ngă jhat ƀai kơ mục sư Khen Ƀuôn Dap ti drei ƀuh, ti ƀuôn Êa Khĭt, ênguôt snăk. Kơ jih klei anăn, krư̆ leh gơ̆, kđăl leh gơ̆. Snăn, ñu jhŏng mă mơ̆, ñu jhŏng bi mdjiê mơ̆, ñu jhŏng ngă jhat mơ̆ mâo. Drei ƀuh si ngă ñu amâo jhŏng, kyua ya ngă mâo kbŭt čar gŭm. Arăng nao lač kơ diñu. Tơdah ñu mă, tơdah ñu ngă jhat, snăn hdră mkăn srăng lŏ hriê kơ ñu. Drei ƀuh leh, msĕ si mnĭt anei kơ tluôn, si ngă. Si ngă ñu ngă kơ djuê ana Đêga, si ngă ñu. Arăng brei ñu mŭt thành viên dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Ngày 11 ñu mŭt, ƀiădah ngày 21 tháng 10. Ngày 11 mŭt, ngày 21 tháng 10. Arăng đuĕ đi. Snăn mâo mdê ôh. Ênê drei dui ñu hơ̆k hruê êma, ñu hia hruê năm. Kơ jih klei anăn si ngă drei ƀuh. Dŏ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Arăng tiŏ hŏng klei luar ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu rŭng snăk. Ñu răng snăk. Ñu hnĭng ênguôt snăk. Yua ya ngă. Leh jih bruă ñu amâo mâo bi leh ôh bruă anăn. Arăng srăng ñu pia dưm ñu ti djiêu, arăng amâo srăng lŏ ngă, ñu pia mah jiăng hŏng ñu ôh, si ñu srăng jing. Sa, ñu pia dŏ blei mnia ñu hŏng ala čar rŏng lăn. Mâo pô blei mơ̆? Amâo mâo ôh. Leh anăn si ngă, prăk mah kơ ñu, djăp dŏ dô ñu ngă, mâo pô brei mơ̆? Amâo lŏ mâo brei. Arăng mjưh mdei jih yơh, yua arăng khăt klei blei mnia, kyua arăng khăt klei msĕ si, ñu pia êrô êbat. Ñu jing sa čô mnuih amâo mâo bi leh bruă arăng yua ôh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, si drei ƀuh. Tơdah arăng ghă ñu msĕ si đăm ngă jhat ôh kơ phung đăo, Phung čô anak Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, phung anak Đêga čư̆ čhiăng. Ñu mă krư̆ mtam. Ka lač ôh ñu mă krư̆, ñu mă krư̆ msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn. Leh Y-Min Ksor, Y-A Zik lu snăk. Drei ƀuh snăn ñu lač êngiê klei đăo, ƀiădah drei ƀuh amâo êngiê ôh. Kgŭ tinăn hlei pô, drei ƀuh msĕ si ñu yuôm kơ jih jang jing mrô sa Amêrik ñu quan tâm đặc biệt. Drei ƀuh ñu čhĭ mnuih. Ñu mă yua, ñu dua klei soh, ñu yua tuổi dưới vị thành niên. Jing Siu Suôn ka truh, ñu pia dŏ thanh niên ôh. Sinh năm 2003. Ƀiădah ñu mjing kơ gơ̆ năm 96, ñu čiăng phù hợp, phục hóa ñu, phục hóa jih ñu čiăng nao mă bruă. Ñu pia djŏ thŭn ñu lač. Leh anăn hal tuč ñu čăm djiê. Ƀuh yơh, jih klei anăn snăn knŭk kna, ñu lu mta klei soh. Snăn arăng bi lĕ ñu, hlăm msĕ si ñu pia čhĭ mnuih hŏng yua hđeh. Anăn jing mrô sa, tal dua ngă jhat kơ klei đăo. Drei ƀuh ñu mâo bằng chứng. Ñu kăm ghă Y-Pum đăo ti krah gŏ sang gơ̆. Amâo brei gơ̆ đăo ôh. Snăn jih klei anăn knhal tuč si ngă ñu đei nao ti anôk ñu nao, snăn ñu nao ti kbŭt čar gŭm, arăng lên án lên tiếng ñu, kyua kơ klei ñu pia amâo mâo tự do tôn giáo, amâo mâo tự do nhân quyền. Jih klei anăn si ngă, ñu pia dŏ nhà môi trường arăng ur kyua kơ dŏ ñu pia dŏ biển anăn djiê kan Formosa. Diñu mă krư̆ mơh digơ̆ pă čô. Arăng brei ba wĭt kăn ba wĭt, snăn knhal tuč Việt Nam ñu phớt lờ dŏ luật Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, nhân quyền Liên Hiệp Quốc, snăn ñu amâo dưi nao mŭt mbĭt mthŭ kbŭt čar gŭm ôh. Hruê 11 mlan 10 arăng lač dua thŭn 2022. Nhân quyền Liên Hiệp Quốc 14 nước dưi ih mŭt, ñu hơ̆k mơai mtam. Dễ gì nao mŭt. Ƀuh yơh. Hruê 21, 10 hruê êgao. Mlan 10 thŭn 2022 arăng ƀuh amâo dưi ôh. Kyua lu bruă ih amâo bi leh ôh. Mrô sa ngă jhat kơ phung đăo. Mrô dua ih čhĭ mnuih. Mrô tlâo jing quyền trẻ em leh anăn dŏ ñu pia dŏ vi phạm dŏ môi trường, dŏ quốc tế, knhal tuč Việt Nam rơi rớt jih. Snăn jih klei anăn, drei ƀuh, hdră anăn bruă anăn knŭk kna Yuăn klin. Ñu čiăng nao mŭt mbĭt hŏng arăng, ñu nao mă prăk mah arăng đuč. Hơăi mang mang, bruă arăng yua ñu bi leh ôh. Snăn jing arăng đảy đi. Leh knhal tuč, tơdah arăng đảy đi, tơdah arăng mjưh mdei blei mnia hŏng ñu. Drei ƀuh thŭn 2001 si ngă, kphê 4000 đuč. Kphê 50000, ñu trŭn 4000. Snăn kâo lač nôm na sơ qua đuč Yuăn lač. Ƀuh yơh, knhal tuč ñu srăng amâo mdê hŏng dŏ anăn ôh. Ñu đuĕ nao kơ klei knap. Leh knap, leh rŭng, leh rai. Ñu đuĕ nao kơ klei hriê kơ hlơr. Yua ñu ngă, Aê Diê lač, ya mjeh ñu rah mjeh anăn ñu wiă. Yuăn lač kinh tế ih đi lên, chính trị đi xuống, ñu đi đôi. Kinh tế ih đi đôi, chính trị ñu, kệ kinh tế đi lên, chính trị ñu đi xuống. Kinh tế ih đi xuống, chính trị đi lên. Dua anăn. Ñu đối nghịch nhau. Si ngă, ih ƀuh, ñu rŭng thŭn 2001 kphê 4000 đuč. Ñu amâo mâo rŭng ôh, ñu pia trem đao snăk. 50000. Snăn klei blŭ Aê Diê. Ih dlăng kơ ana hra, ana hra knăt. Ñu pluh knăt mda, snăn ih thâo yăn phang kiăm truh yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač. Ana hra ñu lač, ñu čăt giăm hăng êa. Ñu pluh knăt mda. Snăn klei bi knăl yăn phang kiăm truh yơh. Ya ngă, lăn ala, ñu mdrŏng sah, ñu čăt jing, ñu mâo djăp mta mnơ̆ng. Mnuih amâo mâo êdeh, mâo êdeh. Mnuih amâo mâo sang asei, mâo sang asei. Ƀiădah tinăn yơh, ñu pia lăn ala ñu mrah hriê kơ hlơr. Yăn phang kiăm truh yơh, ñu hlơr, ñu hlơr ñu mtuh kơ mnuih jŭ pula. Snăn mơh klei anăn. Tơdah knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu đăo kơ Aê Diê, ñu jing dĭng buăl čô anak Aê Diê, ñu gưt kơ asăp ñu pia, msĕ si dŏ kbŭt čar gŭm, ñu amâo mâo klei hlơr ôh. Ƀiădah ñu ngă tui si ñu čiăng, ñu srăng hriê kơ hlơr. Snăn diih ƀuh leh kâo ñu pia hưn thâo, kâo lač ñu nao leh. Arăng nao, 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 nao ti ala čar Việt Nam. Msĕ si Bộ Ngoại giao Mi, hruê 31 lŏ nao dơ̆ng mơh. Snăn drei ƀuh, klei anăn ñu yuôm snăk. Anăn ñu pia Bộ Ngoại giao ñu nao hlăm dih. Snăn knŭk kna Yuăn klin ñu kpĭ mơai, ñu ăl mơai, ñu ngă jhat mơai kơ drei. Snăn kơ mnuih jŭ pula. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu kơ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ, Êđê Mdrak News êdei knŏng dŭm anăn. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Ƀuôn Krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gah knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krô. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya ƀăng čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega ñu, čăm rŏng rŏng.